Греция Афины куоратыгар маастар бэтэрээннэргэ көҥүл тустууга аан дойду чемпионата түмүктэннэ. Күрэхтэһии 35 саастан 70-ҥа диэри сэттили ыйааһыҥҥа барда. Маҥнайгы чемпионат 1992 сыллаахха Колумбияҕа ыытыллыбыта. Оттон Грецияҕа чемпионатка Саха сириттэн 11 маастар кытта барбыта, олортон сэттэ бөҕөспүт мэтээлгэ тигистэ. Призердары кытта Ньургуяна Егорова көрүстэ. Россия призера норуоттар иккардыларынааҕы турнир кыайыылааҕа Ефрем Ефремов бэтэрээннэр чемпионаттарыгар үстэ бириистээх миэстэҕэ тиксэ сылдьыбыттаах. Быйыл гиирэнэн күүскэ дьарыктанан чемпион үрдүк аатын дьэ сүктэ. Ираннары кытта түбэһэ алдым. Урут наар Ираннарга хоттору буолан, этим ол дьоммун кайтатылаан кэбистим. Аны улаханнык иристибэтим. Кайды кайтылаатым. Инники сылларга Саха сирин бэтэрээннэрэ аан дойду түһүлгэтигэр хаста да кыттан мэтээл арааһыттан ылбыттара. Бу сырыыга аан дойду араас муннуктарыттан быһа холуйан 400 киһи кытта кэлбит. Биһиги бэтэрээннэрбит икки кыһыл, үс үрүҥ уонна икки боруонса мэтээллэри ыллылар. Бастаабыттарга үс тыһыынча диэн, иккистэргэ сэттэ уон, үһүстэргэ төрдүөн биэс. Итинник стимул бу Россия атын регионнарыгар суох эбит. Кинилэр истэн бараннар сүрдээх соһуйаллар уонна этэллэр эһиил өссө элбэх киһи кэлиэ дииллэр. Иннинэн ветеранскай движение хамсааһын Саха сиригэр билигин улахан. Хамаандалар бары ох курдук оҥостон күүстээх састаап кэлбит. Саамай кыра ыйааһыҥҥа республика биллэр бөҕөһө РСФСР чемпиона Василий Алексеев кытынна. Иккис схватканы кыайдым, техническэйдик ол аты уонна олга инкетлатым. Антон бүтэһик Ирания кытта тустубутугар Кыһыылаах баайтык тушей бараан. Онтон туман тустан көрүллүтэ. Сергей Ноговицын үстэ туһунна. Туурагы Ираниһы кыайан баран финалга Америка бөҕөһүгэр хоттордо. Онтон Николай Григорьев тустубута түөрдэн сыл буолла. Быйыл табыллан туһунна бэтэрээннэргэ республиканы үстэ кыайда, Россияҕа бастаата, аан дойдуга иккис буолла. Кэннибэр тахамманакааттаан оломно дөбө ылан баран олох ханники үлүбэй олох куотаһарытта. Кырдан көрдүм да антон эһиппэтим. Барта оттуу дьылла буһала бириэмэлэрин. Ача былырын биирдэрэ тустубутум. Американецтин, ону хотторбута быйыл биир американецтан кыайдым. Онда иһин ханаабын ситтим. Текса хапсаҕайынан умсатардан хапсаҕайдыппын. Онон туохтааммын. Онон кыттыктым. Маны сэргэ Вадим Данилов уонна Василий Пахомов үһүс бириистээх миэстэлэргэ тигистилэр. Онон бэтэрээннэрбит саха тустуутун оскуолатын Олимп дойдутугар ситиһиилээхтик көрдөрөн, билигин да кыахтаах сылдьалларын бигэргэтэн кэллилэр. Ньургуяна Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.